який відбувається завдяки намаганням людей, які не байдужі до того, як все ж таки себе почуває мотоцикліст на автошляху. Саме цей мотофестиваль, ну, по-перше, звичайно, вартує людей, а по-друге, він стимулює набувати навички якісної їзди, якісного керування транспортним двоколісним засобом. Тому що кожен рік, на превеликий жаль, дуже великий відсоток смертності на автошрифу це саме мотоциклісти. Зараз е, безпосередньо приймають десь, о, близько 30 чоловік-учасників приймають участь у проходженні пласке. Транспортні засоби розподілені на категорії. Е, категорії розподіляються за вагою мотоцикла. Мне отвечаю кратко, тонко, как заниматься мотоспортом. Я согласился, просто хочется участвовать. Ты интересно, как ты учишься. С каждым заездом ты все лучше и лучше ездишь, тренируешься. Мотоцикл это Это испытание, испытание себя на прочность. Ну, очень редко такие соревнования у нас проводят. Они больше проводятся в Киеве, в Одессе. Но я надеюсь, что каждый год будут действительно и больше чегощан мотоциклистов будут принимать в этом участие. Мне очень приятный мужской коллектив. Очень приятно, что они уделяют внимание, помогают, особенно когда ломается мотоцикл. Они всегда бегут на помощь.